à tous ou bonsoir à tous et bienvenue cette semaine aussi sur Kanal Austral. Quand je dis aussi, parce que c'est toutes les semaines comme ça. Cette semaine encore dans l'émission Clip pou zot, où ces derniers temps, nou clip pi bokou, hein, mais nou koz bokou. Alors, le C pou zot, il pourrait devenir aussi un koz pou zot aussi, hein, pourquoi pas, parce que chaque semaine, nou discute un petit peu de ce qui se passe dans la vie de tous les jours, ici à La Réunion ou ailleurs. Aujourd'hui, nou rès vraiment à La Réunion, ici, pour parler un petit peu de ce qui se passe ici à La Réunion. Et puis peut-être pour parler un petit peu autre chose, hein, pourquoi pas parler botanique, puisque aujourd'hui, nou na le plaisir d'avoir avec nous quelqu'un qui plante aussi, hein, zot i koné ali, hein, i apèl Mamie Charlette. Comment ça va, Mamie Charlette ? Mais très bien, en forme. En forme. Ah oui. Bien angaroté, hein ? Ah, ben oui, parce que ici, il fait froid, Bassin Labou, là. Bassin Labou, il fait froid. Ah oui, il fait froid, il faut bien couvert. Hein. Sinon, sa va gingn corona. Corona, i trap dan la fré osi ? Ah oui, i gingn la grip. Ah bon ? Tap la gorz. Tap la gorz, apré, na dé problèm respiratoir, hein. Ah, sa, sé sir, sirtou kan ou vien a in sèrtin laz, la. Fo fé atansion. Dakor, la, hein. É ou koné kisa néna avèk nou osi zordi, la ? Ah oui, Calix. Calix, koman sa va, Calix ? Oui, Jean-Claude, bonsoir. Mamie, bonsoir, ou lé fashé, ou pa di amoin bonsoir, ou la. Ah si, bonsoir, Calix, et bon anniversaire à toi. Merci, mamie, merci, merci. Ah oui, beaucoup de bonheur, beaucoup de joie, beaucoup de santé, longue vie surtout. Talèr ma di aou in ti zafèr la dan le mikro la. Ma di aou in ti zafèr, la fine prépar in ti zafèr pou talèr. Atann aou la, lémision lé ankor long, in ti sekré ou la, lé bon, lé bon. Merci, mamie. Voilà, parce que ce soir, c'est l'anniversaire de Calix et li fé anou le plaisir de faire une petite émission avec nous, hein. Oui, mais c'est avec plaisir, avec plaisir. Oui, voilà, hein, Calix, lé in ti pé an famiy osi ce soir ici. Oui. É nou osi, nou lé in ti pé an famiy ce soir, hein. Toujours, le mardi soir, c'est la famille. Le mardi soir, lé konmsa, le mardi soir, ici à Bassin Labou. Et si, ah ben voilà, il y a Sivadji qui est à la régie, il y a Christelle aussi qui est à la régie. É ben, nou la fé in gran, gro plan sur la table la, hein. Calix, explik amoin, kosa nou néna sur cette table la, la ? Ben, sa fé déza in moman, ou koné, ou na dé fan partou. Hein. Ou na dé fan dopi Saint-Paul, fé in tour konplé de La Réunion pou ariv Sainte-Suzanne. Tout le moun i rogard Kanal Austral, Piment.tv, Jean-Claude Coindin. Hein. É sa, télé Jean-Claude Coindin, sa. Ah ouais, sa, sé pa pèrsone, sa. Ah, ou komann sa. Sé la télé du peuple. Non. Oui, apré, ou donn la parol, ou donn, ou fasilite lé zartis. Zot pasaz isi, avèk zot... Mais c'est une télé privée. Voilà. Hein, c'est une télé privée, hein. Mé sé bien parske tout le moun i arèt pa de dir amoin, eh, di Jean-Claude, merci beaucoup, merci beaucoup d'avoir fé pas amoin. Pourtan, moin lavé in ti morso. Mé zot lé kontan. É la, sa, sé in spèktatris, i apèl sa ? Oui, téléspèktatris. Téléspèktatris, hein. É i rogard Kanal Austral toultan. Épi in zour, défoi, mi sa, sé demoun i anvoy anou in ti mo la. Apré, si zot Facebook, zot i mèt sa dovan zot port, nana. Néna pa kok, néna pa zoi. Bé, madam la na kakao. Kakao, kakao, voilà. Donk, ben, nou fé in gro big up a madam Govindama é Tour des Roches. Tour des Roches. La Fontaine, i apèl sa. La Tour des Roches, sé à l'Étang-Salé, sa ? Non, La Fontaine. Ah, La Fontaine, Saint-Paul. La Fontaine, Saint-Paul. Saint-Paul, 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 hein, voilà, voilà, exactement. Alors, nou va parl in ti pé de ce fruit-là, hein, oui, voilà. Mamie Charlette, ou koné kakao ? Oui, oui, je sais, oui. Voilà. É non sèlman nou néna le kakao zordi, le fruit, mé nou néna osi lé ti pié de kakao, parske la donn anou lé ti pié pou planté isi, Bassin Labou, hein. Voilà, voilà. Voilà, hein. Donk, mé mi èspèr ke li pous, hein. Oui, va pousé, mé si i pous pa, nou sa rodé. Ah, sa rodé. Non, mé li pous, sa, sa pous bien, sa. Nou profit fé in ti big up bann demoun Saint-Paul la. É ansuit, sak zot i shèrsh, mi koné pa, mi poz aou la késtion zordi. Nana de la fami laba, la pi, zot lé Zéop ou sé pa ou, zot i gingn pa Kanal Austral. Yeah. Ma ésplik azot, na in lien, ou gingn Kanal Austral an dirèk. Oui, ou pé alé www.kanalaustral.tv, ou pé avoir Kanal Austral, hein. Donk sa, sété ti parantèz, sa, hein. Voilà. Mé sa, oua, Mamie Charlette, moin, parske Mamie Charlette, hein, avèk kakao, i gingn pa fé piman la pat avèk. Ah, ben non. I gingn pa. Ah non, piman la pat, non. Parske Mamie Charlette, sé spésialis de piman la pat, hein. Oui, piman la pat, oui. É masalé. Masalé. Masalé é le rhum arrangé osi. Ah oui. Osi, osi. Hein, osi, à consommer avec modération, hein, bien sûr, hein. Modération, voilà. Hein, é piman la pat la, hein, sé trè koni a La Rényon, mintnan, piman la pat, hein. É koman i apèl sa, piman la pat de Mamie Charlette ? Mamie Charlette. Voilà. Ou fé la piman la pat de koi ? Ben, in ti pé de tout, tout lé frui, piman ananas, piman zinzanm, piman mang, piman sitron. piman zévi, in ti pé tout. Alor, piman zinzanm mang. Ah bon ? Solman lo zinzanm mang lé difisil, in ? Lé difisil. Ah oui. In, lé pa sézon sa, na défoi na dé sézon ousa na zévi, dé sézon ousa na mang osi, ou fé, non, piman pat mang, non. Ah si. Si, si, oui. Mé la, lo moman, lo garson la, zot na dé kalité piman, zot la. Ah oui. Piman bokal, piman point TV. Oui. Dé piman. Piman point TV, sé solman sur Internet, in. Sur Internet. Voilà, sé, voilà, in, sé Kanal Austral, la, i manz pa ankor sa, in. Mé, Mami Charlette, koman ou fé pou avoir piman mèm an ivèr konmsa la, Ah ben, mi ashèt. Ou ashèt koman ? Mi ashèt sur le marché forain. Néna piman sur marché forain an ivèr, la, konmsa ? Si, néna, lé pli shèr solman, mé néna. Ah, lé pli shèr. Oui, ben. Konbien i kout kilo piman aktièlman sur marché forain ? Dan lé 15 kilo omoin. 15 éro. 15 éro. 15 éro le kilo, oui, alor. Ouais, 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 ouais. Mé moin, mon marshan, li koné amoin, li fé amoin in ti pri. Ah, ah. Ti Claude. Ah, Ti Claude. Koukou, Ti Claude. Ah, Ti Claude Konbiston, sa. Mi koné pa ousa li abit, tout lé marshé forain. Ah, li, tout marshé forain, Chaudron, Saint-Paul. In zanti mésyé, in. Ah oui. Lé bon, se matin, la demann Léonie mon nouvèl, parske ma pankor alé dé troi zour. La demann Léonie, ben, momon i vien pi marshé forain, don. Léonie di, ben, apré, va vni. Ah. Mami Charlette, la, mi sa di aou in afèr, in ti konfidans. Ou koné ma travay marshé forain, ma té fé Ti Zak marshé forain, moin. Ah bon ? Non, mi koné pa. É ou té bat a la min oubien ou té bat a la mashine ? In pé a la min, démonstrasion, apré la kaz. É kan lo klian i tourn la tèt, i mèt dan la mashine. Ben oui. Non, mé bann touris la, i fo mont azot koman i bat lo Ti Zak kamour, solman, in. Oui, oui. Kamour. Oui, oui. Tap pa Ti Zak la, fé pa mal alé. Bat bien. Konm Toto la fé avèk dèrnièrman la, voilà, isi mèm la, in, dakor, alor. Mé ma Charlette, dan lo bann piman la, in, kan ou néna piman zinzanm konmsa, in, koman ou fé, ou trouv piman zinzanm osi tout lané ? Donk, domoun, si la bezoin piman zinzanm tout lané, néna osi. Oubien sinon, na défoi ou la poin, na poin, la poin, mé défoi néna. Ah si, kan sé la sézon, mi miks ali, mi ramas ali. Ah. Épi kan la poin, mi tir dan mon frigo. Ah bon ? Ah, ou na lo teknik. Lé bon. Mé mèm lé piman, in. Ah oui. Piman, ouais, lé moin shèr an été, in, é lé pli shèr an ivèr. Mé èske défoi i ariv aou, apré ou ashté piman an été, ou konzèl pou gingn fé apré an été, i pé arivé osi ? Ben, kan lété, lo piman lé pa tro shèr, ou ashèt. Ou ashèt. Ben, ou ramas. É apré, kan la, livèr lé in pé shèr, ben, si ou néna, ou konsom, in. Ah, dakor, dakor. É lé osi bon ke sak ou vien ashté. Ouais, ouais. Ou lé plito piman vèr, piman rouz ? Ah non, moin sé piman rouz, moin. Ah, ou sé piman rouz, ouais. Piman vèr, non. Si in moun i demann amoin, mi fé, mi fé, mé oui, oui, oui. Ah, ouais, ouais. É Calix, sa sé konm Papi Alexis, in. Fé in omaz a Papi Alexis, in. Papa lé mor na lontan. Papa di aou, li pèsh pa dot poison, li pèsh poison rouz. Oui, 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 oui. Li fé pa d'ot shoz, poison rouz. É moin sé piman rouz. Li té pèshèr. Ouais. Mami sé piman rouz, voilà. Zot i gard zot zidé, zot dé. Ben, voilà. Koman i di, Papi Alexis, Mami Charlette. Mami Charlette, voilà. É zot i gard zot zidé, zot i mank zot zidé. Li vé poison rouz, sa, li na son bousol pou ousa i trap sa, sé sir. Sa, voilà. Claude i koné sa, li. Voilà, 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 in. Alor, Mami, nou parl in ti pé de kakao, puiske zordi nou la désid de parl in ti pé de kakao, in. Oui. É ben, ma pa gingn lo tan d'étidié lo kakao. Calix i vien amenn lo kakao la. La, la amenn in pié kakao, la di amoin plant isi, Bassin Labou, parske la poin pié kakao isi. Mé a mon avi, isi, lo tan lé trè bon pou planté lo kakao. É pi apré, nou lé zis, nou lé pa tro ba, nou lé pa tro o, nou lé zis ant lé dé, é lo kakao i pous bien isi, in. Dakor. Alor, na bonpé de marmay de nout az, anfin, de nout az, pa marmay d'in sèrtin az, na moin de 18 an, i koné pa sé koi lo kakao. Pourtan, zot i manz kékshoz tou lé zour. Tou lé zour, é zot i èm sa. É zot i èm sa, mé zot i koné pa ke sé a partir de sa k'é fé lo shokola. Oui, oui, oui. Voilà, voilà. Lo shokola, in. É ou koné koman i apèl sa ? La kabos. Kabos. La kabos. La kabos. La kabos. Kan i tir lé grin, sé la kabos. Oui. Voilà, sa sé la kabos, in. Oui, oui. Donk, sé lo frui du kakao ki, ansuit, a l'intérieur de la kabos, néna dé grèn, in, é sé grèn-la, in, i fé séshé, i fé torifié, konm lo kafé, in. Oui, oui. I moud, in, i fé an pat, é avèk sèt pat-la, é ben, i mélanz avèk in ti pé d'lo é i fé du shokola. Du shokola. Du shokola, in. Ah, ben oui. É donk, se shokola-la, ansuit, ou na plizièr kalité, puiske i mèt dé zarom a l'intérieur, é na d'ot, lé natirèl, in. É na dé péi konmsa ki fabrik énorméman, énorméman lo kakao, in. É lo Brézil, par égzanp, in. Lo Brézil. Lafrik osi. Kolonbi. Kolonbi. Kolonbi, voilà, Kolonbi, sé plito kafé, hein, osi, hein. Mé osi kakao. Kafé osi, kakao, parske la ou pous le kafé, le kakao osi i pous. É pi, apré, zot i koné k'a Madagaskar, pli pré de shé nou, sé in landroi ou néna énormeman, énormeman de kakao, konmsa, hein. Kakao, oui. É se ti kakao-la, li fé pans amoin défoi a in frui ke talèr ou parlé, k'ou vandé dan le marshé forin, ti jak. Ti jak. Ti jak. Oui. Ou koné poukoi li fé pans amoin ? Parske li la osi, li sharz sur le pié. Sur le tron. Sur le tron. Oui. Li sharz sur le tron. Oui, li sharz pa an o, hein, li sharz sur le tron konmsa, hein. É donk, lé pli fasil pou kèy ali. É se kakao-la, isi, nou, a La Rényon, nou la pa tro koni ali an périod d'esklavaz, nou, hein. Mé nou néna nos zami ki se trouv o Zantiy laba, hein. É bin, lé zésklav ki lété o Zantiy laba, é bin, i kiltivé sa, é donk, lèr travay tou lé zour, kan isi a La Rényon, sété le koton, é ansuit la kann a sik, é bin, o Zantiy laba, sété se frui-la ke lé zésklav i alé kéyir tou lé zour pou fabriké, é bin, se shokola-la. É bin, sa, sété dé frui osi isi de lesklavaz, hein. A La Rényon, se kakao-la, lé pa andémik isi. Non, non. Li la zamé pousé isi, li égzis pa isi. Inporté, sa. Li la été inporté. Donk, mintnan, si nou na dé pié de kakao isi a La Rényon, sé dé pié ki lété inporté, hein. Inporté, mé mi pans, Jean-Claude, li di in trik, lé sirman vré, mi pans sé dan lé rokoin ou lavé dé zésklav, nou rotrouv dé kakao. Ah bon ? Ouais. Parske sa sé dan le fon de la Grande Fontaine Saint-Paul, ou vréman lé kashé. É lé inkroiyab, na mèm in moulin a o. In moulin a o. I fodré ou fé in ti tour laba, hein. In zour nou fé in ti balad laba. Voilà, voilà, hein. Bin oui. Mami Charlette i èm bien lé ti balad, hein. Oui, oui. É Mami Charlette osi i èm bien in artis ke nou èm bien, hein, Joël Lamonge, ou koné ? Si. Hein. Mi voi ali souvan. Mars tousèl. Mars tousèl, voilà. Ah la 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 la. Bin, dernièr foi kan ma vi ali, moin fé aou in ti koukou. Ah, bin, mèrsi, koukou. É bin, nou va profité pou mèt in ti morso de Joël Lamonge, son dernié morso ki lé sorti néna 15 zour, 3 semèn la. Hein ? Oui. Ou koné Joël, kèl kalité morso i shant, dan tout son bann morso la, hein ? Non, moun lé vizé. Ah oui. Si sé pa maloki, sé volèr, sé, anfin, na tout kalité. La, sé koméraz. Sé koméraz. In voyazèr ou... Voilà, voilà. Néna in ti koukou osi a sa fiy ki shant osi, avèk Joël, hein. Bin, Joël, in kamarad anou ke nou èm bien. É nou èm osi sa mizik, hein. Bien sir. Voilà, nou ékout sa tout de suit, lé bon ? Ah oui. Apré, nou rovien. Alé, anvoyé. Nou rovien. Alé, lé parti. Koméraz. ki lé fanm na gran lang, ki pou tout i sa répèt lé shoz ali antann, la yèn, li yèm koméra. O ki lé fanm na gran lang, ki pou tout i sa répèt lé shoz ali antann, la yèn, li yèm koméra. Anou. Anou, anou. Fanm koméra. Koméra. Rod koméra. Ében, nou rovoila, nou lé touzour isi mèm, Mami Charlette, Calix, oui. Calix ki fèt son anivèrsèr zordi, in. Nou domann pa li kèl az li néna, in. Bin, lé in pé zénan. In pé zénan, in, mé ou pé dir laz, Calix, in ? In ? Bin, ouais, kèl az li néna, Calix ? Tèlman son anivèrsèr, son téléfone i sonn solman. Ah, bin, sa mèm. Bin oui, sé son anivèrsèr, donk sé normal. Tout le moun i vé zoinn Calix, tout le moun i vé apèl ali, in. Oui. É la, pou étinn le téléfone, la, in, li na tèlman de téléfone ke li koné pa koman i fo étinn le téléfone. Voilà, voilà, in, donk lanivèrsèr de Calix zordi. Mé ou lavé pran in ti zafèr pou Calix, oh. Ah si. Mé mi di, bon anivèrsèr. Il faut vivre d'amour. Vivre d'amour, c'est sans compter, sans mesure, sans réclamer de salaire d'ici-bas. Sans compter, je donne à coup sûr, parce qu'on, quand on aime, on ne calcule pas, on ne compte pas. Au cœur divin de tendresse, j'ai tout donné. Maintenant, je n'ai plus rien. Légèrement, je cours. Je n'ai plus rien. Je n'ai que ma seule richesse, c'est vivre d'amour. Moi, je vis d'amour pour mes enfants, mes petits-enfants, mes arrière-petits-enfants. Épi, mi di tout le moun la, bin, koukou zot tout. É Kanal Austral osi, sirtou. Sans oublier tout mes quatre enfants, Alain, Jean-Claude, Marie-Claire, Léonie, et mes petits-enfants, Manuel, Loïc, Caroline, Émilie, Marina, Julien, Christelle, Chloé, mi èspèr ma pa oubli le rès. Voilà. Épi lé pti zanfan osi. Alain, Manuel, Alain, Loïc, Émilie, non, sa, le pti la. Sivadi, Radi, Candice, é apré sé ke Cristal. Cristal, é lot pti la, Noan, é Shaina, sans oublier Alexis. Mi èspèr ma pa oubli pèrsone. Non, parske i fo pa oubli, in, parske sinon sa, sinon sa sra pa kontan avèk moin. Mami, mami, ou koné, erèzman. Analisa. Analisa, Kenan. Ah bin oui, moin la oubli, eskiz amoin. Koukou Analisa. É Analisa té pas dan télé avan, in, té fé dé pti big up toultan, in. Voilà. Mami, la, moin oblizé lèv in kou. Ou oi, moin la rouzi ou la ? Ou oi ? Mi oi. Ou oi, moin la rouzi. Eh, mi di aou mèrsi, mèrsi bokou. Bin, in ti machin, i fé plézir, i fé plézir. Toush amoin, toush le kèr. Ah, mé sé bien. Ah, bin voilà, mé mami la ékri in ti poèm pou ou, ou la vi, ou la vi, in. Sé in ti poèm, machin. Eh, ou lavé pa tro marmay lontan avèk ou, rienk out bann zanfan, out bann marmay. Mé poèm, tousa, bann marmay noré été rish an poèm. Ah, bin oui. Parske ou lé doué pou sa, ou koné. Bin oui, i sifi de lir in pé, ou voir kosa lé ékri dan le liv. Mi fé bokou de léktir, par kont. Dakor. Ah oui. Mé sé sa, i voi, i voi tout de suit. Ouais, é mami lé pa parti lékol tro lontan. Non, sèrtifika d'étud. Sèrtifika d'étud. Eh, mé in sèrtifika d'étud, lontan, lontan, oui. I ansègn, i ansègn avèk. Mintnan, non. Mintnan, i sèrv a rien. Ouais, ouais. É a kèl az ou la pas out pèrmi ? Mon Dieu, 49 ans. A 49 ans, la pas son pèrmi. Oui, mé prèsk 50 ans, a mon az, la pas son pèrmi. Kan li pran loto, 10 ans apré, na mèm pa 20 000 kilomèt. Ah non, i roul pa ditou. Zis pou alé fé in ti pé kours, pou alé, par égzanp, la, zordi, ma parti in instan Carrefour, é marshé forin, na kèlkin i fé mon marshé forin. Donk, ma pi bezoin. Oui, oui, oui. É ou koné kisa. Donk, la, se matin, la fé mon marshé forin, fini amené. Épi, ma pran tro le tan. Mé i rann amoin sèrvis. Voilà. Moin lé kontan. Mé la, domin, moin é Léonie, fé in ti tour Score domin matin. Oui. Ankor, i fo mi fé vit. Néna in madam i vien, randévou 11 èr in kar la kaz. Bann laskopad la. Donk, i fo mi fé vit. É zédi, moin néna ma niès i vien, alé. É ou fé la dans ? Non, la, la poin la. La poin la dans, parske mami i fé la dans. La konfinman, i fé pa la dans, alor. Non, la, la poin la. La poin la dans, alor. Pétèt o moi de séptanm, oktob, va komansé. Jean-Claude, solman la, ou koné in afèr, ou la ? Ah, ou vann la kaz. Mami, sak i vann la, na plis randévou ke... Ba oui, mi koné, mi koné. Ah oui, bondié, mami, koz èk li. Mami i fé plis business ke moin. Ah, ben, i fo sa. Ah, moin lé kontan, mami lé a la retrèt, mé li fé business mèm, in. Kontan parske, tou lé zour, nou travay. Tou lé zour. Toultan, kan mi voi aou, ou sé in pèrsone, sé konm in plant, ou lé touzour vivan. Ah ben oui, i fo sa. É sa i fé plézir amoin. Jean-Claude lé kontan, parske défoi nou anparl défoi. Mami i viv, nou lé kontan. Ah, bien sir, i fo viv. Dakor, alor. É voilà. In, é ben, mami, nou nora ankor lokazion de revenir in ti kou voir anou isi sur Kanal Austral pou fé anou in ti koukou konmsa. Calix osi, an tou ka, sak nou pé dir aou, sé bon anivèrsèr, Calix, in. Mèrsi, mèrsi. É ben, nou sava in instan partazé in ti repa la ke Toto la fé de lot koté, ke ou osi ou la fé, ke Patrick osi de lot koté la fé. Patrick osi, ben, moin, é ben, in ti pé tout le moun. Na osi François é Coco ki vien d'arivé de lot koté. Dakor. Néna Christelle, néna Chloé, néna, anfin, Chloé, mi koné pa, néna osi out garson se soir. Benoît. Benoît lé la, in, Benoît, ousa i lé, Benoît, ousa i lé ? Benoît lé la, lé zis dovan nou la. Voilà. OK, alor. Ben, Jean-Claude, an tou ka, moin, mi remèrsi in ti pé tout lé zami i vien sur Kanal Austral. Nou néna in ti group dopi in sèrtin moman, dopi Kanal Austral la ouvèr. É se soir, mi pans tout lé zami lé la, tout la fami ke lé Kanal Austral. É se soir, nou fé nout ti fèt trankil. Bon, sé in repa sirpriz ke zot la fé pou moin. Mi remèrsi azot. Jean-Claude, mi remèrsi an promié. Mami i fé parti, Christelle, Patrick, tout lé pèrsone, Toto, é Malo, Christian osi. É kisa mi oubli la ? Lé bon, mi... Ah, na bokou, na bokou. Apré, nana Freddy. Oui. Benoît lé la. Freddy Duport, ki flok lé mayo, lé tabliyé, li va arivé. Li amenn in ékip pou fé in ti pla pou nou. Ouais. Ti pla, bon, sirpriz. Sirpriz, voilà. Ti pla sirpriz, in, voilà, in. É ben, mèrsi, mèrsi a tout mé zami. É koman ou pé pas a la télé é ne pa fèr in ti kou a Marie-Rose, lot koté laba, in ? Ben, koman ma oublié, Marie-Rose, ou lé la, é, Marie-Rose. Ali, kap kou la, koué pa. Koukou Marie-Rose, Benoît, Mathilde, é ben, mes enfants, hein, voilà. Caroline et Catherine. Caroline sera là un instant avec son petit-fils, mon gendre. Ben, nou atann azot arivé. Dakor, alor. OK. Mami, mé mèrsi bokou, alor. Ben, de rien. In ti mésaz avan nou sava ? Ben, mi fé in ti koukou a tout lé jan mi koné, Ti Paul, Anna, Valère Coindin, Komine Caron, é ben, tout la fami, Patrick Minamba, Saint-Pierre, René, é Sheila, la sœur de Philippe, parske kan li trouv amoin, li di amoin, oubli pa fé azot in koukou. Oui. Mé Tantine Zaza osi, oubli pa, François Guimbert. François Guimbert, oui, oui, oui. Guimbert. Hein ? OK, alor. Sans oublier Coco é François. Oui, in koukou azot. Zot tout lé la, la. Charline é tout, Patrick, Benoît. Voilà, OK. Voilà, Madame Calix, voilà. Voilà, Madame Calix. Moin, mi di Madame Calix parske mi oubli lo prénon toultan. Lé bon, OK. Mi préfèr dir Madame Calix, sé pli vit. Lé bon, OK, alor. Bon, ben, ékout, nou nou retrouv in semèn proshèn, in, pou in ot émision. Nou na ankor in ti trik a dir, non ? Lé bon ? Ben, mi di in koukou a Kanal Austral, bien sûr. Voilà. Sans oublier toute l'équipe. Toto osi, ki lé lot koté, la oubli fé in ti koukou. Toto osi, in ti koukou. É mé bèl-fi osi. Mi fé azot in koukou. Solman mi gingn pa sit lo non, na tro. Na tro. Tro bèl-fi. Eh, bon, tro bèl-fi. Bon. Eh, mi koné, lé bon, lé bon, lé bon. Lé bon, alor, OK. É voilà. Ben, mèrsi bokou, Calix. Nou retrouv. Eh, big up lé jan i rogard Kanal Austral é nou lé kontan ke zot i rogard touzour Kanal Austral, in, mèm dan sèrtin péi ousa la poin tro zafèr, mé internet, zot i gingn trap. Lé bon, in. An tou ka, nou va fé in ti koukou a l'île Maurice, mèm si banna i rogard pi anou mintnan, in. Voilà, voilà, sé sa mi voulé dir. Alé, nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision. Mèrsi Jean-Claude. Bye bye. Mèrsi Mami. Alé, à bientôt. Mèrsi.